Gamlak Vakna a lian 12. Miriam le Aaron in Moses phunsan. Moses in Kush numei khat tenpih ahih manin, ama tenpih Kush numei hangin Miriam le Aaron in amah gensia in, Topa in Moses tung bek tawnin thu gen ahi hiam? Eite tung zong tawnin hong gen hi lo ahi hiam? A ci uh hi. Topa in tua thu a za hi. Moses a lungnem mahmah hi a, leitunga om mi khempeuh sangin a lungnemzaw ahi hi. Topa in thakhat thu in Moses le Aaron le Miriam kiangah, Kikhopna bukah no mihing thumte hong pai un, a ci hi. Amau thumte a pai uh hi. Meikhuam sungah Topa hong kumsukin kikhopna buk kongah dinga, Aaron le Miriam a sam hi. Amaute gel mailam nehin hong pai uh a, Topa in, Ka thu za un, note lakah kamsang a om leh Topa keimah in ama tungah mangmuhna tawh ka kilak a, amah tawh mang sungah ka kiho hi. Ka nasempa Moses tawh tua bang hi lo hi. Ka innsung thu khempeuh amah ki-ap hi. Amah tawh kam le kam kiho-in, a kitel lo kampaute tawh hi loin, a kitel takin thu ka gen uh a, amah in Topa mel a mu hi. Tua bang ahih ciangin bang hangin ka nasem Moses gensiat ding lau lo na hi uh hiam? A ci hi. Amaute tungah Topa heh mahmah a, a hehsapi in a paikhia hi. Puanbuk tungsan panin meipi a kilakkhiat ciangin Miriam phak a, buk bangin a pak hi. Miriam lamah Aaron kihei a, tua numei a na phak hi. Aaron in Moses kiangah, Ka topa aw, kote hai gamtatin ka khelhna hangun gim hong pia kei in. A nu sung panin a suahkhiat ciangin a pumphel langkhat a bei misi bangin Miriam hisak kei in, a ci hi. Tua ciangin Moses in Topa tungah, Amah damsak in, Pasian aw, kong thum hi, ci-in a kiko hi. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, Tua numei maitang a pa in cilphih leh tua numei ni sagih sung maizum ding hi lo ahi hiam? Giahphual pualamah ni sagih sung kikhumcipsak in, tua khit ciangin amah hong kipaipih kik thei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin giahphual pualamah ni sagih sung Miriam kikhumcip hi. Miriam a kipai kik mateng khualzin a zom dingin mite dingkhia lo uh hi. Tua khit ciangin Hazeroth panin mite dingkhia uh a, Paran gamlakah giahphual a sat uh hi.